Manipur Relief Rehabilitation wui vang Union Ministry of Home Affairs na lupā 217 crores mihaira. Naga political maram kala free movement regime wui vang Nagaland Chief Minister na thānda all party delegations na Union Home Minister li samphangra dalei. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao, Ringyaophi Ningshen ina pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. Fiscal kum 2024-25 li Manipur wui relief eina rehabilitation wui vang Union Ministry of Home Affairs, MHA na lupā 217 crores mihaira jidalei. State wui rot khamarāta lungli shim chihongarokta mi 5,000 district ngatateidali khalei relief camps 255li ngayinkhuidalei. Kala athumwui vang prefabricated shims thingthing semmihaira ji. IANSA pao athishurda Manipur Finance Department wui senior officials na kahāng, financial kum 2024-25 li sector ngatateidawui vang Central Sorkarwui eina kakatom tarākha samphanga. Ana kahāng 2025 mayok kachāng Central Assistance lupā 1926 crore centrally sponsored schemes, CSS, schemes for special assistance to states for capital investment, SASCI kala central schemes kateiwui samphanga. Chikathā khangachon kachāng akhali samkaphang china chungmeithuiya ji. Zatra kahai financial kum SASCI wui azingli lupā 1437 crores samphanga ji. Kala chiwui 60% lupā 869 crores mayok kachāngli samphanga ji. SASCI funding chili PWD wui ot kasāli liabilities clear sākhavai special fundings lupā 320 crores zanga ji. Fiscal kum 2024-25 li rural housing wui vang PMAY Gramin wui azingli lupā 169 crore samphanga ji, lupā 520 crore shikha school education wui vang, 305 crore na health wui kala 458 crore na Ministry of Women and Child Development wui eina samphanga ji. Kala khare sāda National Health Mission wui khangachā installment matili henmeida additional installment kaphangā samphanga da hānga. Union Finance Minister na Mayo tarik 10 thang Lok Sabha li State Budget 2025-26 chithei kala expenditures 35,104 crore wui propose sāi. Naga political maram kala Free Movement Regimes, FMR maram ngasan khavai Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na thānda all party delegation na Union Home Minister Amit Shah li samphangra dalei. IANS pao athishurda maram hi aya mathang senior Nagaland minister akhana hānga. Naga political issues wui maram ngasan khavai all party delegations da Union Home Minister li samphangsa kachi thuikahai Assembly session li Chief Minister na suggest sāya ji. Chiwui vang Home Minister li atam kachā pohaira da Minister china hānga. Home Minister li samphangki kachi chi Naga political issues li ngasoda FMR kala Indo-Myanmar leiret ngavei kaphin maram ngasanra da hānga. All party delegations na Union Home Minister li samphangda MHA na FMR khuikathuili Naganaobingwui maringkaphā maram hāngchitheira kachi hi Mayo tarik 7 thang Nagaland Assembly wui tuitak tākahaina da hānga. Kuki militants na Kangpokpi District Khonsa Khul wui mili attack kasā otshotli Zeliangrong United Committee Manipur, ZUCM na makhamayā ngavaohaira. Chikathā otshot sāluiakha state wui ethnic khonkazar zakshisangra kachi hāngmathinhaira. Ithumna theipai achahon kupthang khutlai khangathān Kuki mibingna Khonsaram khali attack sāda kha chiwui kathāna mi khani sāzahaowa. ID pao athishurda Kuki mi shāshāna Zeliangrong Colony Khonsaramli vāzangda attack kasāli mi 10 kada sāzahaowa. Chili village chief Aimson Abonmai zingkum 55 kala village chairman D Adam zingkum 40 li sakta sāzada ani khanili Regional Institute of Medical Science, RIMS Imphal li vāngahaowa ji. Pao thākha ramnaobing chi shimpam semda leikasāna. Apam chili masempaimara da Kuki mibing china rākakhamna da hānga. Otshot chiwui mangā tarik 2 thang Kangpokpi District Magistrate na Khonsa Khul, Haraothel kala L Phaichang khungli curfew ngavaohaira sāya ji. Ukhrul Times li phongkhami athishurda Khonsa Khul Village Authority na maringkaphā contaminations kashokli armed Kuki militants bingna civilians kala volunteers sārekda rākazangna ji. Ramnaobing chingri eina ot sākasāli attack kasāna ji. Kala khutlai khangathānabing chili Leimakhong Police Station wui ASI Kamjin Vaiphei na ngasoda ana katommida kharāna da Village Authority china hānga. Tarik 4 thang ASI china curfew chizi khami lairik chitheida ot ngasām sākhavai hānga. Kha langchin sākahai sāhaoda tanar haora da ot mangasāmpaithuwa da ngasām khavai sālala Leimakhong Police Station slip report sālu jihaowa da hānga. Ot mapanpaithu yangsangda leiakha tarik 5 thang chi ASI Kamkin Vaiphei hanrāluiya. Ali ngasoda police personnel mati phangā kala Kuki militants shāshā ngaso kharāna da VA china hānga. Otshot chili ZUCM President Maipon Phaomei na condemn sāda hongkharā mibingna ngalei tārālaga leivāna da claim kasā mamashungmana. Hi makhamashungmang maningla saklāk kahai provocation na jihaira. Otsak chili theitheida kasā kala dangerous provocation na kaji hāngda Manipur wui Governor kala Chief Secretary na kathāka actions khuimi khavai ngavaohaira. Suspensions of Operations Agreement wui azingli khalei cadre bingna chikathā violence otsak zangda khalei chi ngaklāka kaji hāngda state sorkarna athumli machutkhuida kasaka actions khuimi khavai pohaira. Manipur khokha kasā darkar sālāka kaji hāngda indigenous community saikora khokha sākhavai ZUCM President na kasat sanga. Chikathā attack kasā chi makhamkhuiakha control masākharar consequences rāshokpaiya da Maipon Phaomei na hāngsanga. Yaruinala ning ngasharda kala khokha sāda leikhavai kakasat eina ngasoda indigenous mibingwui safety integrity ngākmi khavai authorities li ngakaohaira kaji ID paoli samphanga. Manipur li counter insurgency operations kazatli underground outfits ngatateidawui mi tharuk tukhuihaira. Indian Army, Assam Rifles, CRPF, ITBP, BSF kala Manipur Police wui team na tukhui kahai pung 24li operations khavā pao official na mathang mishoka. Joint team china Imphal West, Kakching, Imphal East, Churachandpur kala Bishnupur li operations vāda underground outfits wui cadres tharuk kala khutlai ngatateida samphanga. Underground outfits wui mi khani kala pistols akha da Karpur Sangha Imphal East District li tukhuiya. Chanpur Bishnupur Districts, Ngariyan Hill Imphal East District, Khongjom, Khebaching Kakching kala Khonghampat Imphal West lila khutlai ngatateida samphanga chi. Underground outfits wui cadre khani D Vaison Churachandpur District li tukhui kala khanina Kakching District li tukhuiya chi. Manipur Police na search operations kazatli militants camps pheimihaira. Khutlai ngatateida phākhuihaira. Heirok Part 3, Urok Chings pamli mathang ngathor Thoubal Districts wui eina security team 12 operations khavāna. Kala chi Additional Superintendent of Police Operations, DSP Headquarters eina Commando Unit, OC, CDO, DPL wui mina thānda Thoubal SP wui azingli khavāna chi. Operations kazat chili police team bing chili Kangleipak Communist Party People's War Group, KCP-PWG wui suspected cadres bingna nongmei kaphaowa. Chili ngaruk kada pung 2 shikha ngakappa da hānga. Apam chili makeshift camps leikasā security team bing china pheidāmihaira, chi armed groups wui mibing china shichinda khaleira da ningmaonga. Apam chili arm ammunitions, tactical gears zangda otyur ngatateida phākhuiya. Operations chi aya zingthanlam pung 4 eina haophokda ngathor pung 9 eina tangda kazatna. Otyurbing chi police station li misanghaira da hānga. Fu kazat rabies na ajakum Churachandpur District li mi kathum thihaira, mi 749 shikhali sāzahaira. Rabies cases chungkasang theida District Magistrate Tarun Kumar S na New Zoveng Village li containment zone sāda chishathaira. Rabies wui eina New Zoveng Village li mi akha thihaowa kala Mongken Village lila achahon sothang shanao akha thihaowa chi. Administrations na control sākhavai Epidemic Diseases Act of 1897 invoke sāhaira. New Zoveng khali rabies kakazā mi 11 confirm sāhaoda saklāk kahai threat ngasāda lei da hānga. District Magistrate Tarun Kumar wui chizi khami athishurda shim sikei kala fu akhala khu chiwui eina khuishok khuizang masāpaimara jihaira. Kala khu chili kakei shimli kakei bats la fu saikora machutkhuida ari kapkhavai hānghaira. Kala fu la shikei katei mayorpaimara, phungung phungvā masāpaimara jihaira. District Veterinary Department nala yaruiwui khangahānli yangsangmikhavai control center shohaira. Shikeina khamakei leiakha arishangli vākhavai kala rabies vaccines kapkhavai kasat haira. Shimli khanganao bats bingli ari makap khami masāpaimara da hāngmathin haira. Director of Health Service Kempo Gonmei na district chiwui kashok kazang vāyangsang haira. Deputy Commissioner's wui office Churachandpur Mini Secretary DC Tarun Kumar S na thānda high level kazip pamda preventive kala containment khangarān maram ngasan haira. Kupthang, Veterinary Department wui Quick Response Team QRT na New Zoveng wui shim thumrali survey vāda fabingli ari kapmi haira. Waqf Amendment Act 2025 li makhamayā Meitei, Pangal, Manipuri Muslim thingthingna aya protest sāchithei haira. Waqf Amendment Act 2025 chi Parliament House khaninina mayāmi haoda Indian state ngatateidali Muslim mi tarākhana makhamayā protest sāngarokda lei. Manipur lila Islamic Students Association, ISA na ASSU eina MBCM Sora li ngashikta protest rally chi Sora Kakching District National Highway 102 li khuikāya. Rally chili mi thing mati shikhana shiruk khuiya chi. Waqf Amendment Act 2025 li makhamayā phongshokta protest kasābing china bill chi revoke sālu, Waqf hi Muslim community na yangsangranna da ngavao ngaroka. Protest kasābing eina Irong Chesanba Police atam kashinakha khanganang shoka kha rally chili rot khamarat khon kazār mashokmana da hānga. Waqf Amendment Act 2025 chiwui manga eina Centre sorkarna Muslims bingwui zatkhanā Waqf land yangkasangli pāng tharasang khavai kasāna. La chi athumwui mashunli sāzaiya da makhamayā tarākha leida lei. MLA Karam Shyam Singh wui tungli case file kasāwui witness examinations hapta chishatwui alungli kupsang khavai Manipur High Court na chizami haira. Maram hi MLA Karam Shyam Singh wui tungli elections petitioners Okram Joy Singh na thākasangna. 2022 kum kasā 12 Manipur Legislative Assembly elections li Okram Joy Singh na 20 Langthapal Assembly Constituency wui eina nganinga. Karam Shyam Singh wui elections li awui pending criminal case machitheithuwa, land khalei asset mashungda machitheithuwa, kala makhamashung educational qualifications sanghaowa kaji phenda petitions thākasangna, kala lupā kazā lupā khayao voters bingli khamachit leihaowa kajila phenna. Trial wui vang High Court na rida Advocate Commissioners kapangsangda witness chi statement khuirā khavai hānghairasai. Petitioners wui shong eina witness examinations tharao tarik 21 thang kupsang kahaina chi. Kha tarik ngatateidali atam mihailala respondent number 1 Karam Shyam Singh na witness akhala mamithuwa chi. Witness makhamiwui akachanga maram mamithu la maningakha adjourned postpone haowa chi. Non-complaints leishon kahaiwui Advocate Commissioners na High Court li report mida petitioners na miscellaneous applications move kasāna. Maram hi tarik 30 thang Chief Justice D Krishna Kumar na yangsangmida examinations process li respondent na full cooperations mi phalungra kaji chizami haira. Maram hi karotli ajawui tarik 8 thang vānganāluira dalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Relief Rehabilitations wui vang Union Ministry of Home Affairs na lupā 217 crores mihaira. Naga political maram kala free movement regimes wui vang Nagaland Chief Minister na thānda all party delegations na Union Home Minister li samphangra dalei. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.